Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, herru, þá komið að íþróttafréttum hérna við Rauðaborðið, það sem að pólitískum íþróttafréttum. Íslendingar guldu afhroð, eins og sagt á móti ungverjum, enn og aftur. Og maður getur svona veltið fyrir sér, hvernig standeila á því að, að ungverjarnir eru svona góðir? Það var eitt sem að þegar maður horfum ekki, þá sá maður að, að, að ungarskaliði var mjög ákaft og fókusirað á hvað þau ætlaði að gera, menna við vorum svona út og suður og það er eitt í þessu að, að Ungverjaland er náttúrulega land sem er á svolítilli sérleið í Evrópu, kannski fara önnur lönd á eftir þeim, en þarna er að byggjast upp svona, ég veit ekki hvað að kalla það, svona líðræðislegt alræðisvald. Það er ekki að skilja þetta. En ég er með mann í Ungverjalandi, Freyr Rögnvaldsson, blessaður. Já, sætla blessaður. Herðu, hefur handboltaliðið þeirra, Og íþróttaliðin bara almennt, kannski eitthvað svona pólitíska merkingu svo var í austrinu í, í gamla dag? Ég held að sé alveg óætt að segja það, já. Ég horfði á, á, á þennan leik með óbræði í munni, en kunningja mínur og vinir sem að ég er í samskiptum við hér út í Ungverjalandi þeir, Margir hverjir hafa sama óbræði munnunum þrátt fyrir að þeirra lið hafi þarna já, eiginlega alveg jarða strákana okkar. Já. Vegna þess að, að ég sem að er, er búsettur í, í Budapest, ég er í umhverfi sem að er í raun og veru hið eina þar sem að Orbán nýtur ekki óskoraðs stuðnings, Viktor Orbán, forsætisráðherra. Það athyglisvert að sjá bara til dæmis hvaðan atkvæðin sem að hann fekk í, í síðustu kosningum eða þess að flokkur hans Fidesz fekk í, í síðustu kosningum komu. En maður skoða þá kortið þá nýtur hann í raun og veru yfirburðastuðnings meira að minna allt landið. Yfir 50% atkvæða langt yfir á sum staðar. Á meðan að sko það er ekki nema bara eitt hverfi hér, borginni skipt í, í, í fjölda hverfa, sem að, að hann og, og hans flokkur nær fram sigri í því að, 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 að allstaðar annarstaðar þá var bandalag stjórnarandstöðu flokkana hlutskarpara í þessum kosningum. Þannig að ég kannski mitt... Þú hefur mágilega að segja að þú setið svo New York búi í Bandaríkjunum að, að þeir eru mjög óhamingju samir undir Trump og undir Bush á meðan að kannski að, að, að fólk annars þar í landinu stiðu svona þessi stjórnmál meira að, að þá getur að verið á þessum svæðum þar sem að, að er andstaða við, við Orbán eða, eða Trump að þá er fólk mjög vanselt. Já, það bara nákvæmlega þannig og ég meina við þetta þekkjum þetta bara í, í, í Evrópu að alla jafna eru, já og víðar, alla jafna eru stærri borgir og höfuborgirna kannski ekki síst svona frjálslindari heldur en gerist allavega sumstaðar á, á landsbyðinu og það á akkurat við hér. Og þess vegna kannski er, er, er rétt að taka það fram að, að þeir sem ég umgengst hér eru þá í þessum frjálslindari hlutaungverja kannski umfram ýmsa aðra og ekki endilega miklir aðdáendur eða stuðningsmenn Orbáns. Og þeir voru sem sagt að lýsa því fyrir mér sem ég hafði svo sem heyrt af og lesið að þeir ættu og þau bara dálítið erfitt með þetta að þýlitum til að, að Orbán er yfirlýstur sportisti eins og hann sjálfur orðar það, hefur ímugust á, á hinnum æðri listum og öðru slíku með hann að hann er sérstakur aðdáandi fótbolta og handbolta og körfbolta og í raun og íþrótta. Og á meðan að eins og já, einn góðu vinur minn sagði við mig í gær í samskiptum að innviðir samfélagslegra kerfa hafa verið látnir grotna hér niður og vísaði til menntakerfis og heilbrigðiskerfis og félagslegskerfis þá hefur Orbán og Fidesz-stjórnin ausið fjármunum árum saman í íþróttir og með þeim árangri að Ungverjaland skorar
hæst á lista OECD yfir þau ríki sem að veita fjármunum til stuðnings við menningastarfsemi því að undir menningastarfseminni eru íþróttirnar settar og þetta meira að minna allt saman fjármagn sem rennur til íþróttamála. Þannig að strákarnir okkar voru að mæta maskínu Orbán sem að snýstum það að byggja upp ja, þjóðerniskennd í Ungverjalandi í kringum landsliðið. Ég, það alveg rétt. Þetta hann stillir þessu upp sem einhvers konar andstæðum, þessum íþróttum gegn sko intellektualisma ef við getum orðað sem svo og hefur mjög mjög róttækt talægt fyrir því að hann sé í raun og veru and intellektualisti ef að við getum orðað sem svo sko hann tekur hér völdin 2010 hann hafði reynda verið forsætisráðherra áður árum 98 til 2002 og það má ég að segja að það hafi komið gjörbreyttur Orbán til valda 2010 frá því sem þá hafi verið. 98-2002 hann leiðir hann svona íhaldsama samsteppustjórn, eitthvað sem við þekkjum víðsvegar að úr Evrópu og höfum mikla reynslu heima á Íslandi. það sem að sko hann náði tölvurum árangri í efnahagsmálum á þeim tíma, lækkaði verðbólgu, dróður halla ríkissjóðs og meðal annars á hans vakt gekk Ungverjalandi í NATO sem að var nú auðvitað lengra ferli heldur en það að hérna hann réði því einn. En þegar hann nær völdum aftur 2010 þá vinnur hann yfirbrosigur. Svo mikinn sigur að hann lítur yfir 2/3 hluta þingsæta í landinu og mínir vinir hér þeir hafa lýst þessu þannig að sko Ungverjaland undir stjórn Orbáns frá 2010 sé svona eins og froskur sem settur í pott og köldu vatni svo kveikt undir og svo síður hann þar fullkóla ómeðvitaður það hvernig verið að fara með hann sko. Þá átti að tala að það hefur verið hægt og hann hefur komst við valda með lýðræðislegum hætti en hægt og bítandi er verið að breyta Ungverjalandi þannig að allar stofnanir samfélagsins er ekki að þjóna almenningi heldur flokknum hans og honum sjálfum að bara akkurat þannig það sem gerist er það að sökum þess hversu stór sigurinn er þarna 2010 Kostningakerfi hér er sér kapitúli, það hérna hygglir til að mynda landsbyð upp á ákveðnu marki og þar leiðandi fær hann þennan aukna meirihluta. Sko sigurinn var, hann var eitthvað rúm 50% en eins og ég segi, hann fekk 68% þingsætana á þessum tíma og hér er hægt að breyta stjórnarskrá með 2/3 hlutum atkvæða þingmann og það gerði hann svo sannarlega. Strax á fyrsta ári, bara 2010, er hafist handa við það að breyta stjórnarskrá og ég held að breytingarnar sem maður verið gerðir tilfellin sem farið var í að breyta stjórnarskrá bara strax þarna í upphafi hafi verið vel á annan tugi og meðal annars er þar tróðið inn alls konar tilvísunum í kristna trú og þjóðvernis svona kennt og hann breytir kostningakerfinu enn á ný þá meðal annars helmingaðan sko þingmannafjöldan sem að situr á þinginu sem að gera það síðan aftur að verkum að hann áfram í þessari sterku stöðu í kostningunum 2014 kostningunum 2018 og svo síðast 2022 þar sem að hann og Fidesz-flokkurinn fær alltaf í öllum tilfellum þennan aukna meirihluta yfir 2/3 þingmanna og ræður hér í raun og veru öllu sem að þeir vilja ráða í innanríkismálum og marka þá þessa utanríkisstefnu sem að núna hefur verið mörkuð með sí svona aggressívari hætti gagnvart Evrópusambandinu gagnvart vestrænum þjóðum. Og það sem að hann er kannski svolítið að bíða að
flokkar svona á hans bandi eða svona hans línu ná í sterkari stöðu í öðrum löndum. Það er ekki að segja að hann sé svona einangra fyrirbrigði í Evrópu því að hann á skoðanabræður sem eru að vinna kosningar núna bara síðast í Hollandi og líklega mun að gera því í Belgíu og það eru hérna fólk sem að hann var í bandalagi með sem að var nýbúin að missa völdin í Póllandi, hann getur vel náðum aftur og á Ítalíu og þannig að það er ekki rétt að líta á hann sem eitthvað svona einangra fyrirbrigði í evrópsku stjórnmálum. Hann er kannski svona sterkasta myndin af einhverjum trend sem að er á fullu farti í Evrópu. Já, akkurat. Og fyrir nokkur mánu síðan, sko, af því að þetta er sannarlega, það er engin tálsýn að segja það að Orbán sé og hafi fært Ungverjaland í átt að líðræðislu einræðisríki eða hvað við viljum í raun og veru kalla það sko. Ég meina bara allar mælingar sýna þetta og mat til dæmis alþjóðlegra stofnana sýnir að fjölmiðlafrelsi hér hefur sko hrapað niður tugi sæta í alþjóðlegum samanburði sama á við stöðu á mati á líðræði í Ungverjalandi sem að núna skora einhverstaðar, þú veist, kringum Malasíu eða einhver svona ríki sem að við alla jafna höfum nú ekki haft í hávegum varandi líðræði sko eða hafa ekki haft líðræði öllu í hávegum. Þannig að þetta er engin ný saga hér en fyrir nokkrum þeir eru ekkert svo ofboðslega löngu síðan bara á þessum áratug sem að hérna við erum rúma tæpi 15 árum sem að nú eru liðin frá því að tók aftur völdin. Þú veist, þá voru þeir sem að hann helst var í sambandi við var Erdogan í Tyrklandi og Putin í Rússlandi og svona en núna finnst manni og Póland er auðvitað dæmi líka þar til núna fyrir skömmu síðan. En núna finnst man eins og einhvern veginn, það sé svona sörds í þessari, já, öfgakendu þjóðvöldinshyggju sem að vera er að keyra áfram. Þú myndist á Ítalíu áðan, þar sem að Giorgia Meloni er auðvitað við völd og hérna heimamenn hér, þeir hérna tala á þeim nótum að sko þeir hafi ekki endilega trú á því að Ítalir muni láta bjóða sér sömu trakteringar og hér er verið að fara fram með til dæmis varðandi réttindi hinsegin fólks sem að Orbán hefur þrengt alveg gríðarlega að. Aðalega vegna þess að Meloni, hún ætti sér að gera þetta allt saman bara á einu, tveimur, þremur misserum sko. Og þar liggi munurinn eins og hér er það sem að er búið að herða þumalskrúfurnar í 14 ár. Það verður ofboðslega erfitt að snúa þessari þróun við í Ungverjalandi en þeir trúi valla að frjálslyndir Ítalir séu tilbúinir til þess að láta svona hluti yfir sig ganga til lengri tíma. Já, og Ítalir verða menn að gera þetta mjög hratt því að þar er líftími ríkistjórna skammur en kannski Orbán getur leifstir að vera að horfa til áratuga í sínu plani en það er eitthvað sem að ítalski stjórnmálamenn getur ekki leifstir. En svo var það eitthvað í ríkisu að hann var eiginlega í meiri tengslu við Salvini á sínu tíma heldur en Meloni. Og kannski Salvini er kannski frekar á þessari línu sem að er, ja, hvað hef að segja, sem eins og stjórnarandstæðin í Evrópusambandinu sem að vill eiginlega minka völd Brussel og auka völd hérna, þjóðríkjana. Og Orbán fer til Bandaríkjanna og talar á þessum nótum og það hljóma nákvæmlega það sem að Trump er að segja þar að minka völd alríkisstjórnarinnar en að auka völd fylkjanna. Þannig að sumuleitt er þetta alþjóðleg svona reyfing og verður alltaf bara líkari í pólitíkinn, það er komin eitthvað svona eins og hugmyndastefna og svo er hann náttúrulega mættu við jafnvel vísa yfir í Netanyahu og Ísrael sem er svona stjórnmálamaður á svipari tegund. Já og í því samingi er alveg allt í lagi að nefna það að sko eftir að innrásastríð Ísraela og Gazasvæðið hófst þá hefur sko Orbán og Fidesz-stjórnin tekið mjög harða og einarða afstöðu með Ísrael í þeim átökum, bara svo að það sé nefnt að því þú hérna kastaði því á loft og líst því að það tilstendur að lýsa Hamas-samtökin sem hryðjuverkasamtök
tök hér í landi. En já, þetta er alveg rétt sem þú segir Ítalíu, en ég nefndi nú kannski Meloni meðalans vegna þess að hér, það er, hann er náttúrulega hert alveg ofboðslega að öllum innflytjendum og snýr við nálega á öllu flóttafólki sem að reynir að komast til Ungarlands, sem að ég held að hafi nú dregið verulega úr að reyni það yfir höfuð við á landamærunum. En á sama tíma hefur hann mjög miklar áhyggjur af því að Ungverjaland sé gránandi land eins og víða í Evrópu. Það er að segja að meðalaldurinn sé hækkandi og það sé þörf á fleiri vinnandi höndum og það var alveg ofboðslega grátbroslegt núna bara í haust þegar að haldin var sérstök ráðstefna um þetta vandamál. Hvernig ætti að auka fæðingartíðni í Ungverjalandi og hvernig ætti að fá ungverskar konur til að eignast fleiri börn. Í konungshöllinni sem ég næstum því sé hérna út gluggann hjá mér, þar sem að mætt var Ásand Orban, Djórdja Meloni og Djórdan Pítursson af öllum mönnum sem helstu svona power þess hvernig þetta fá fólk til þess að fjölga sér í Ungurlandi og ég man að ég glotti mig sjálfum mér því að mitt það var nú ekki endilega fólki sem ég hefði leitt að ráða hjá í nákvæmlega þeim efnum. Þau eru með á Ítalíu samskonar hugmyndur það hvernig að fá konur til segnast fleiri börn á Ítalíu. Og þetta er líka hjá Le Pen í Frakklandi, hún var með svona frumvarp held ég sem átti að auka fæðingartíðni réttra kvenna í Frakklandi. Hér er það þannig að þér er, þú ert verðlaunaður sérstaklega fyrir það eignast börn. Það er að segja ef að þú eignast börn hér getur þú fengið bæði styrk og sérstaka lánafyrirgreiðslu hjá ríkinu til þess að kaupa þér húsnæði og þú þarftir raun og veru eiginlega ekki einu sinni að eignast börnum, þú ert bara að lofa því að þeirra eignast þau á næstu árum, sko. Þannig að þetta er trend sem að sér mjög hjá hægri sinnum stjórnmálaleitum áhyggjur af því að lönd sé að grána og lausnin er aldrei svo að hleypa inn í landið fólki sem að sannarlega gæti aukað samfélagið, sem að gæti verið vinnandi hendur, heldur er þetta alltaf snýst þetta einhvers konar fjölskyldugildi, kristin fjölskyldugildi sem að segja okkur það að konur eigi bara helst að vera óléttar berfættar við eldavélina. Sko. Og þeir eru réttindi kvenna hér, kannski ekki áberandi slakari heldur en víða í Evrópu, en sko, heimilsofbeldi til dæmis hefur verið hér vaxandi á síðustu árum með verri efnahagslegri stöðu auðvitað og eins og svo oft gerist og þetta veit ég að staða kvenna hér veit ég er áhyggjuefni fyrir ungverskar konur sem ég þekki og tel til vina minna og tala við sko. En þegar við byrjum að tala handboltan okkur langar til þess að skilja kannski svona menningarlegan grunn í þessari hreyfingu að þetta að upphefja íþróttirnar en halda niður í listunum. Er hægt að tengja þetta við hvernig þessi hreyfing er að reyna að grafa undan svona hinum klassísku stofnunum samfélagsins eins og háskólum og stjórnsýslunni að því að svona, það er hugmyndunum svona lýðræðislegt samfélag er að þessa stofnunni séu virkar að það séu svona einhver svona fjölræði í samfélaginu, margar miðjur og margir pólar. Er þá íþróttirnar notað til þess að grafa undan listum, fræðum, háskólum, dómstólum sem eru svona svæði það sem á að vera fólk sem að er í sinni stöðu út af sko þekkingu og öðru slíku? Minni mann svolítið á það sem var sagt á Íslandi var í þessum anda að sko einkenni sjálfstæðismanna og hægri manna sem var þá hefði rétt að fólk væri það að það vildi græða á kvöldin og græða á daginn og grilla á kvöldin. Hljóma svolítið svona, er þetta svona hluti af orðræðunni til að draga úr vægi þá svona þessar fyrirbreyða sem við nefna eins og listin, háskólanni sem eru svona hefðbundnu gaggrínis rattir, gaggvar stjórnvöldur sem veita þeim aðhald og skapa þá möguleikana á því að búa til svona það sem að var kallað og var talið að Vesturlönd var alltaf að stefna það sem væri svona opið fjölþætt lýðræðisríki. Og ég veit ekki alveg hvort að á að segja að þetta tvennt leiki saman nema augljóslega leikur að það saman að þvílitum til að fjármununum er veitt í þennan farfi. Það er að segja til íþrótta og starfs langt umfram það sem að
gerist varðandi listir og menningu og í raun og veru menntakerfið til háskólanna og svo viðri. Þannig að það allavega einn þáttur í þessu. Ég held kannski og með það sem ég hef talað við mína vini hér og fólk sem ég hef rætt við að hugmyndin sé kannski ekki síst svo að framkalla það sem að Rómverja til forna kölluðu brauð og leika. Það að segja að fæða fólk og halda því uppteknu meðal annars með því að horfa á einhvers konar nútíma gladiatora sýningar sem eru þá handboltakeppnir og fótbolta og körfubolta og guðma við þetta hvað. Vegna þess að meðan að það gerir það þá gefist ég ekki tími til þess að kvarta yfir því að fá ekki eðlilega þjónustu í heilbrigðiskerfi eða það sé ekki eðlilega mannað í skólun. Hér eru þetta að vera að búa til gríðala tvöfalt kerfi nánast í öllum þessum geirum, þar að segja í heilbrigðiskerfinu. Heilbrigðiskerfi hér í Ungverjalandi talið eitt af þeim albestu í heiminum eins lengi og þú ferðin í einkahluta þess, þar sem þú getur borgað þig fram fyrir allar raðir og sóttir tannlækningar eða lítagerðir eða hvað sem er. Hér eru færi læknar og góða græjur og allt í góðum það, en í það minnsta, og það skal geti að ég hef ekki þurft að nýta mér heilbrigðisþjónustu hérna, hvorki enga né opinbera, en það skal, þeir segja það heimamenn hér að hér sé allt í kalda koli í raun og veru opinberu spítulum eða heilsugæslunni og svo við erum, einfallega vegna lágra launa til þeirra sem að það starfa, lára framlaga til tækjakaupa og húsnæðis og rekstrakostnaðar og að koma inn á spítala hér opinberað sé eins og koma sko mörg ár aftur í tíma. Þú nefndir háskólana, hann sjálfur auðvitað sko hefur hampað ákveðnum háskólum og veitt auknum fjármunum til þeirra umfram aðra sem að í raun og veru hugnast einhvers konar hugmyndafræði sem að Fides og Orban standa að baki á meðan að aðrir hafa setið eftir og í sumum tilfellum við það verið bara beinlínis hraktir úr borginni eins og háskóli George Soros. Sem að styrti Orban til náms eða ekki? Var ekki Soros sem að styrta til náms í Englandi á þessum tíma? Jú, gerir gott betur heldur en það að styrkja hann til náms því að hann var Orban vann hjá The Soros Foundation áður en hann fór til þessa náms í Englandi þarna 8, 10 og 9 held ég að það hafi verið sko. En það hefur líka orðið einhver populísk breyting í hans hugmyndum um George Soros. Ég veit ekki hvort hann trúið í sjálfur en hann notar hann allavega sem sérstakkan svipu á Ungverja lýsir því svo að eða virðist trúa því að Soros standi fyrir einhvers konar alheimssamsæri gyðinga og frímúrara og annara það að fylla Evrópu að flóta fólki og svo víðri og þetta sérmaður að þeir sko ríkisstjórnin hefur eitt óheyrilugum fjárhæðum í að reyna sverta mannorð George Soros á undangengnum árum og núna í júní þá verða hér kosningar til Evrópuþingsins og ég held að það hef verið í svona nóvember mánuði sem að hér fór að byrtast upp um alla veggi plaggut þar sem að sérstakur andstæðingur Ungverja er sögð vera Ursula von der Leyen og með henni er alltaf Soros, reyndar ekki Georg Soros eða George Soros, heldur nú búið að færa athyglina yfir á Alexander Sonas, sennilega vegna að George Soros er orðin fullorðin maður og slagorðið er einhvern veginn, við látum þau ekki ráða því hvað takti við dönsum. Þetta hefur ekki beinlínis skila miklu árangri hjá þeim sem ég tala við í Budapest, en ég ætla ekki að fullir það hvernig þessi boðskapur gengur ofan í aðra Ungverja hérna. En ég held að sé alveg augljóst að hugmyndafræði Orbán, hún gengur sannarlega út á það að veikja intelligensíuna,
að veikja alla mótstöðu sem að hann getur mætt hérna hjá menntafólki og gagnrýnum röddum yfir höfuð. Það sérst til dæmis í því að þegar að skoðar eru þær þó ekki miklu fjárveitingar sem veittar eru til lista hér að langstærstur hluti opinbers fjár hefur undanfarin ár runnið til eins listamanns sem er mann og ekki hvað heitir akkurat í augnablikinu sem að byggir gríðar stórar svona styttur úr ýmsum efnivið sem að eru allar eiga allar einhvers konar uppruna í svona þjóðetnis kennd og ungverskum sagnaheimi og eru allar mjög vel staðsettar fyrir utan opinbera byggingar, fyrir utan seðlabankan, fyrir utan þjóðaleikvanga og svo víðri. Á meðan að meira eða minna allir aðrir ungarski listamenn að tala um eða þeir hafa opinberlega gagnrýnt Orbán eru bara settir út af sakramentinu. Sko. Já, það má, Orbán tekst ekki að búa til góða list en það verður nú að segjast að handbóltaliðið var alveg fáránlega gott sko. Það var ekki feilpúst í þessu liði, það var sko algjörlega einbeitt á því hvað þeir voru að gera og það var eins og Íslendingarnir var að bara mæta einhverju sko fullkomnum ofjörlum sko. Það, hérna... Já, bara algjörlega þeir áttu einhvern veginn aldrei roðið þetta lið. Auðvitað, sko... eins og ég búin að nefna þá hefur miklu fjármunum verið eitt í þetta þessi prófjættu öllsumur en það virðist líka vera eins og að það takist að búa til mikla samstöðu og einhvers konar samkennd innan hópana maður sér það bara líka á fótboltaliðum eða öðrum íþróttaliðum sem á ungverja að tefla fram vel þjálfaðir, samstíga og skipulaðir. Mm. Það minnir það sumt á sko þá svona íþróttamenningu sem að var til staðar í kaldastíðinu, í Sovjetríkjunum og í þessum Varsjár bandalagsríkjum mörgum hverjum, þar sem að íþróttir voru notaðar sannarlega til þess að friðþægja almenning en líka til þess að sýna fram á yfirburði hugmyndakerfana sko. Mm. Og það klárlega það sem að Orbán líka að gera. En það má líka ekki gleyma því að hann er í alvöru áhuga maður íþróttir. Þannig að það er það sem að þetta kannski kemur í upphafi, ég veit það ekki. Eins og Pútin er nú júdómaður og ég held að Pútin þegar var 60 eða eitthvað, þá var búin til ísokkileikur þar sem hann spilaði og skoraði flest mörkin og hans lið alveg malaði hitliðið þó að þannig væru allir bestu ísokkimenn Rússlands. Já, hvern hefði gruna það er því niðurstaða þess leiks. Herðu, Jú, ég Freyr, var eitthvað að snæða þetta. Já, Freyr, eru ánægilegt að tala við þig, gott að hafa eitthvað til að tala við í Ungverjalandi, þessu landi sem að er að hafa mikil áhrif á pólitíkina í Evrópu. Ég fæ kannski að heyri þér setna um Orbán, Ungverjaland og stöðu almennings þarna og hvernig grunnkerfin, hvers konar samfélag það er sem að þessi stjórnmálahreyfing vill byggja upp. Já, endilega, en ég vil samt taka það fram að Budapest er afskaplega falleg borg og hingað er gott að koma, þannig að hérna, svona, við endum þetta nú aðeins á jákvæðum nótum líka. Já, einmitt. Herðu, hérna áður en að við skjótum inn svona enda hér fyrir aftan rauðaborðið sem að eru upptökur af íbúafundunum í Laugardalshöllinni í gær þar sem að Grindvíkingar mættu ráðamönnum þjóðarinnar og vísindamönnum og fleirum að við höfum tekið svona til saman brotað í fyrst og fremst raddir Grindvíkinga þannig að til þess að fólk getur hlustað á þann samhljóm sem að var í salnum og hvernig Grindvíkingar bera fram svona kröfu sínar og mat á aðstæðum áður en að við setjum það í ganga þá alltaf ég að kveði ykkur og
þakka ykkur fyrir þáttinn í kvöld, þakka gestunum fyrir að koma hingað og ykkur sem hafi hlustað. Minn ykkur enn og aftur að þetta samvinnuverkefni í samstöðun sem við erum að byggja upp saman við sem erum að búa til þættirni gestirnir okkar og þið sem eru að hlusta. Þið getið hjálpa okkur við að byggja upp samstöðuna með því að láta vini og vandamenn vita af efni sem ykkur finnst áhugavert. Benda þeim á að við erum á Facebook og YouTube og við erum á öllum hlaðvarsveitum. Við erum í útvarpinu á Stórhöfuborgarsvæðinu 89,1 á FM. Snýðum að stilla bílinn, útvarpi bílnum inn á það. Það hægt að sækja útvarpssendingarnar okkar á spilaran ef við eru utan þessa svæðis. Spilarinn bæði á netinu, spilari.is og svo það líka app sem við getum hlaðið niður í síman og hlustað á samstöðuna hvað sem við erum í heiminum. Við erum komin í sjónvarp til þeirra sem fá sjónvarpi sitt frá símanum. Þar eru við númer 5 á fjarstýringunni, vonandi mun önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptavinum upp á dagskrá samstöðunar í framtíðinni, sjáum til hvað það verður. En þið sem að viljið hjálpa okkur enn frekar getið gerst áskrifendur, þá farið inn á samstöðun.is. Það knappur sem ástendur áskrift, við ítið á hann að þá getið skráð okkur fyrir áskrift sem að grunngjaldið 2500 krónur sem mér sagt að sé mjög ódýrt með að við það efni sem við búum til hér, því sem að viljið geta borga meira, því sem að kjósið geti látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í alþýðufélagið og það einmitt alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna sem að fjölmiðl í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. En ég þakka fyrir mig í kvöld og minni á að Rauðaborðið verður hér á morgun aftur. En hvet ykkur til þess að hlusta á Grindvíkinga, því að framundan eru raddir Grindvíkinga. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir alla þá sem vilja berjast fyrir réttlátu húsnæðiskerfi. Leigjendasamtökin.is